dim trad eto. And then it's straight on to the psalm. Nid cyhoeddiad. Dim cyhoeddiad. Psalm 23. Ystyriwch chi, gyfeiddoch chi'r adnodau yn eich calonnau, os dymunwch chi dweud gyda mi croeso chi. Yr arglwydd yw fy mi gael ni bydd eisiau arnaf. Gwnaen ni orwedd mewn hyfeidd breision, a ddywysi ar llaw dyfroedd tawer. Ac mae ef yn fy adfywio, ddim harwain yn hyd llwybr cyfiawnder mwyn I enw. I mi gyrraedd trwy gyffryn tywyll di, nid ofnaf unrhyw niwed. Oherwydd yw ti gyda mi a ddialen a thon yn gymhesurio. Rwyt yn adnwyo bwrdd o'n blaen yn mwyth yng nghylynion. Rwyt yn eneinio fy mhen a golew, y mae fy nghwpan yn llawn. Yn sicr, bydd Ioniaeth yn galed yn fynnu bob dydd o'n bywyd, a byddaf yn byw yn hir arglwydd, mae ddill fynyddiau. Gan I blygu pen mewn gweddi? Arglwydd yw dyn ni'n diolch I ti o bore heddiw, yn bod ni wedi gallu ympresennoli yma yn y cwrdd. Mae rhai ohono ni efallai wedi bod yn ddiffygiol yn ei hymaratoi gyda wedi mynd i'r lle anghywir, ond wedi cyrraedd. Da ni yn dyheru ac yn dymuno teimlo'r bresenoldeb di yn yr awr hon a chydig funudau ydyn ni yn ymhyfrydu eu cael gyda'r gilydd yma a bore heddiw pen Bodfforogwr. Da ni'n diolch am deimlo gwres y gariad di yma yn ein canol ni, aros gyda ni drwy weddill ein chwydfa. A da ni'n diolch am dy bresenoldeb. Amen. Gawn ni ddechrau gyda ein henyn agoriadol 62 sy'n adleisio eiriau'r sawl da ni wedi ei clywed yn fawr. 62. Yr arglwydd yw fy mi gael da di wallaf eisiau I, rhydd orffwy sy'n mewn porfa dras, cafrodion hedd felly, neu fe a ddychwelfennau glir yn harwain I bob awr, rhydd llwybrau I gyfiawnder hir, mwyn ei enw mawr a'r penllon sy'n dilyn 62.
at air Duw, dwi am i chi ddychmygu am chydig eiliadau bod paned gyda chi yn eich llaw. Paned neu disglen, beth bynnag eich chi'n dweud. O paned gyda chi yn eich llaw, a mae rhywun yn taro mewn i chi. Taro mewn i chi'n damweinio. Pam y bu chi felly dywallt y coffi oedd yn y gwpan? Ai oherwydd bod rhywun wedi taro mewn i chi yn damweinio? Na, fe dywallwyd y coffi oherwydd mae coffi oedd yn y gwpaned. Petai gyda chi baned o de, yna te byddai wedi cael ei dywallt o'r gwpan. Felly, beth bynnag sydd yn ein cwpan ni, cwpan ein bywyd ni, sy'n cael ei dywallt mas ohono ni. Mae fwy bywyd ni yn stormus, beth bynnag sydd tu mewn i ni sydd yn dod allan ohono ni. Mae modd i ni felly holi ein hunain dwi'n credu, beth sydd yn gwpan i. Pan bod bywyd yn stormus, beth sy'n cael ei arddangos ohono i. Ydw i'n dangos pethau negyddol, ac ydw i'n teimlo efallai'n gaeth y pethau negyddol hynny ar fyddiau. Ydw i'n teimlo bod yna rhywbeth yn fy rhwymo i, yn fy mychanu, yn yn haesiwo i. Efallai bod rhai o'n chi'n gwybod fy mod i yn gweithio gyda'r cwmni opera yn Nghaerdydd, ac ar hyn o bryd dyn ni yn nghanol perfformiadau opera yn y Rigoletto, a mae'r cymeriad, y prif gymeriad Rigoletto, yn teimlo bod yna felltys wedi cael ei roi arno fo. Rhywun wedi rhoi dogfen iddo fe ar geiriau a nifyr ar y ddogfen honno, yn ei fellithio fo ac yn ei gaethiwo fo. A drwy'r stori, mae o'n teimlo i fod o dan ofn a ffrysau a phryder y felltys honno a'r geiriau oedd ar y ddogfen. Mae o'n mesu torri'n rhys. Ydy ni efallai'n teimlo ar y llwysiau? Methu torri'n rhys. Dwi'n troi at air Duw ac yn dechrau gyda'r ail benod yn llyfr Llythyrau Paul at Colosiaid. Yr ail benod yn dechrau yn y 6fed adnod. Felly gan eich bod wedi derbyn Crist Iesu'r Arglwydd, dydych Dduw ynddo ef. Cadwch eich gwreiddiau ynddo, gan gael eich adeiladu ynddo, a chadarnhau yn y ffydd fel ysgwyd, a bod yn ddibryn eich diolch. Gwywch ar ei eich clipio i'r siwed, athroniaeth a gwag hydoliaeth yn ôl traddodiad dynion, yn ôl ysbrydion elfennig y cyfanwyd ac nid yn ôl Crist. Oherwydd ynddo ef y mae holl gyflawnder y diwdod yn preswylio gorfforol, ac yn ydych chwithau wedi eich dwy'n gyflawnder ynddo ef. Y mae ef yn ben ar bob tywysogaeth ac awdurdod. Ynddo ef hefyd yr enweithwydd arnoch ac enweithiad nad yw o waith llaw, ond yn hytrach o ddios cnawdolrwydd y corff hwn yw enweithiad Crist. Claddwyd chwi gyda'r ef yn eich bedydd ac yn y bedydd hefyd eich cyfodwyd gyda'r ef drwy ffydd y nes Duw, yr hwn a'i cyfododd ef o wrth y feirw. Ac yn eich bod yn feirw achos eich canweddau a'ch cnawd di-enwedig, beth gwnaeth chi yn fyw gydag ef. Y mae wedi maddau i ni ein holl ganweddau ac wedi diddymu dogfen ein hynrwyniad i'r ordeniadau oedd ni'n gwneud yn ddyledwyr. Y mae wedi gwrwhio'r neilltu, fe'i choeliodd ar y groes. Unrhyw felltys
Bydd sy'n arno ni felly yn cael ei thorri, ei ddiddymu, unrhyw ddogfen gyda unrhyw eiriau sy'n ei cynllunio ni a'n clymu ni. Bydd ni'n teimlo bod hynny'n llorio ni wedi ei ddiddymu llwyr a hynny drwy rym y groes. Diolch i Dduw am y darlleniad yna, ond da ni'n troi nawr at y drydedd bennod o Colosiaid. Adnodau ydych chi'n nabod yn dda iawn, dwi'n siŵr, yn dechrau yn y ddegfed adnod. Yn sôn am yr hinweddau yn adron ni ddal gafael arnyn nhw. Am hynny fel esolegigion Duw, sanctaidd ac anwyl, wisgwch amdanwch dynerwch calon, tirionredd, gostyneigrwydd, addwynder ac amynedd. Goddefwch eich gilydd a maddeuwch eich gilydd os yw gan rhywun gwyn yn erbyn rhywun arall. Fel y maddeuodd yr arglwydd i chwi, felly gwnewch ddau. Tros yr haen byd, wisgwch gariad sy'n chwymyn perffeithrwydd. Byddai gyda nefed Crist lywodraethu yn eich calonau i hyn y cawswch eich galw yn un corff. A byddwch yn ddiolchgar. Byddai di air Crist breswylio ynoch yn ei gyfoeth. Dysgwch a hybyddiwch eich gilydd gyda phob gweithinau. A chalonau ddiolchgar canwch i Dduw salmau a gymynau a chaniadau ysbrydol. Beth bynnag yn ydych chi'n ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu gan roi diolch i Dduw, y Tad, drwyddo ef. Diolch i Dduw am iau'r sanctaidd ac am y gwrandawiad. Amen. Ein hynny nesaf yw rhif 600. Rhif 600. Dewch pan mae presenoldeb Crist yn sanctaidd un gerllaw. Dewch glygwch erbron mewn dwfn barchedig fraw. Di bechod iddo fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Dewch pan mae presenoldeb Crist yn sanctaidd un gerllaw. Presenoldeb
ni droi at nad o ddiw mewn gweddi gyda'n gilydd. A dwi'n da ni ddiolchgar am y cyfle hwn i droi atat ti. Diolch am bob cyfle sy'n dod i'n rhan ni. Diolch am y cyfle i'n hyd y bore heddiw. Diolch am y gwmniaeth a'r croeso cynnes sydd o fewn y miliau hyn. Diolch am deimlo gwres y gymdeithas yma. Da ni yn diolch am y cyfle i ddistewi o dy flaen di, i ymlynyddu. Mae'r byd a'i bethau yn ein prysuro ni, yn dyddiaduro ni yn llawn, yn dyddiau ni yn amrywiol, ond mae dod i'r lle hwn am ddistewi o dy flaen di yn rhywbeth rydyn ni yn ymhyfrydu ynddo. Mae'n anodd i ni wneud hynny weithiau, yn meddyliau ni yn rhistro, pryderon yn ei llesu ni efallai. Gad i ni felly ymlynyddu yn dy gwmni di yn awr. Dyn ni'n teimlo weithiau agwydd bod y bwysau arno ni. Dyn ni'n teimlo am bod ni'n methu torri'n rhydd o'r hyn sy'n ein caethiwo ni. Dyn ni yn ymwybodol o'r pethau sydd yn stormus yn ein bywydau ni. Pethau nad sy'n teimlo yn union yn ein lle. Pethau nad sy'n gwneud synnwyr. Darnau y jigsaw ar goll allai. Ond bywyddo ni yn ein calonnau, dy fod ti yn gwybod yr oll amdano ni. Mae dy air di yn dweud wrthon ni. Dy fod ti yn hadnabod ni, yn ein gweld ni, yn ein deall ni. Dy fod ti yn gwybod ein meddyliau ni hyd yn oed cyn bod y meddyliau hynny wedi ffurfio hyd yn oed. Wyt ti'n adnabod pob un gronyn bach o dywod ar y traeth. Mae hynny'n rhywbeth anodd iawn i ni ei ddeall a'i amgythred. Ond o mor fendigedig i'w gwybod dy fod ti yno gyda ni waith beth sydd yn ein meddyliau ni. Rydyn ni yn cwympo mor aml yn syrthio i ni fagl, ein camweddau ni, ein gwendidau ni yn dod i'r wyneb. Rydyn ni'n gwneud camgymeriadau aml, yr un rhai drosodd a bro. Ond wyt ti'n rhoi ail gyfle i ni drosodd a thro yn ogystal. Wyt ti yn gweld bob un ohono ni, yn gwerthfawrogi bob un ohono ni, yn ein trysori ni, yn gweld y gorau yno ni, yn maddau i ni. Gallwn ni'n diolch am hynny. Da ni yn meddwl am bawb sydd wedi methu dod i roed fel o'r heddiw, efallai bod aelodau o'r eglwys hon sydd mewn gwyledd neu mewn rhyw fath o amgwylder neu yn yr ysgyti. Efallai bod rhai yn eu cartrefi yn teimlo unigrwydd.
Efallai bod rhai wedi cilio ac yn i theimlo hi'n rhy anodd i ddychwelyd i'r oedfa. Efallai bod rhai mewn gwelwyr neu galar, rhai yn helaethu. Da ni'n gofyn i ti i ofalu dros y bobl hynny. Da ni'n gofyn i ti hefyd i ofalu dros y rhai sy'n anwyl i ni, be bynnag y bod, yn bell neu'n agos, aelodau o'n teuluoedd ni, cyfeillion, a phobl sy'n anwyl yn ein calonnau ni. Mae'r byd yn le anodd i fyw ynddo ar hyn o bryd. Rydyn ni'n gweld erchyllderau, lluniau ofnadwy ar y cyfryngau, pobl yn dioddau, trais, creulondau, a rhyfel, erchyll mewn gymaint o wahanol lefydd. Da ni'n dyheu am heddwch i'n byd ni. Da ni'n gweddïo y byd arweinyddion a llywodraethau yn dilyn esiampl dy fab Iesu Grist ac yn troi at ffordd amgenach, gwell, ehangach ac yn newid ei agwedd a'i meddylfryd a'i cred ac yn ceisio ei gorau i ddod â heddwch i'r byd. Paid â gadael i ni anghofio'r hyn sy'n mynd ymlaen yn y llefydd pell hynny. Gad i ni barhau i weddïo dros y rhai sy'n byw dan bob math o anghyfiawnder. Da ni hefyd yn ymwybodol bod na bethau yn digwydd yn agos iawn ato ni. Pobl yn byw mewn tlodi yn ein cymdeithas am pentrefi a trefi ni. Teuluoedd yn chael yn anodd i brynu bwyd a bwydo eu plant. Pobl sy'n gweithio llawn amser yn gorfod mynd i'r banciau bwyd yn ogystal â rhai sydd ddim yn gallu cael gwaith. Gad i ni fod yn Gristnogion dewr sy'n codi ein lleisiau pan fo angen. Gad i ni fod yn Gristnogion sy'n gwybod pryd i leisio ein barn a pryd i fod yn dawel, pryd i weithredu a pryd mae angen i fod yn amyneddgar a disgwyl arweiniad ni. Gad i ni fod yn Gristnogion sy'n ymroi mynd ein gorau dros bob math o elusennau ac i weithio dros y rhai sydd mewn angen. Ond gad i ni hefyd fod yn bobl sy'n ymfodlon dweud bod y ffaith bod banciau bwyd yn ein cymdeithas sy'n beth anghywir. Dyliau yn bod ni yn gallu lleisio ein barn yn erbyn y pethau sydd yn gwneud aioni o ddyliau nhw ddim bod yna yn y lle cyntaf. Felly gwna ni ddewr o ddew i wneud, i weithredu, i barhau i weddïo. Da ni'n gofyn i ti aros gyda ni drwy weddill ein gweithfa, aros yn y canol, gad i ni deimlo darweiniad fi, gad i ni deimlo dy bresenoldeb di a sgariad di yn ymdreiddio drwon ni. Da ni'n gofyn y cyfan oll gyda diolch yn ein colonnau
yn enw dy fab Iesu ond ysgol ni weddio gyda'n gilydd weddi'r arglwydd. Tad, rhwng drwy'n yn yr oed, sanctaidd y enw, clywed y deyrnas, lefyd y ddys, neis yn y nef, felly ar ddim hefyd. Gydol ni heddiw yn bar blynyddiol, a ma'n rhaid ni yn drwtio, fel elfyn yn ar i dredwyr. Ac yn adwain i brofodigaeth, eich dyrwaed i'n cael trwg, pan sydd o ddiwrnod, a'n est, a'r gwybodiant, yn oes ysoedd. Amen. Dwi wedi croesawu chi unwaith. Ceir y rhan chi croesawu Sian Meinir ato ni unwaith eto i'r Tabernacl. A diolch chi am gyrraedd. O'n i'n gwybod y byddai'n gwneud, yn gofyn mawr i oedd wedi gael pwnsio yn rhywbeth ar y ffordd. O'n i'n gwybod byddai'n cyrraedd. Mae'n bleser gael i chroesawu ni. Ac eich chi'n gwybod bod berthynas ni yn mynd o'n bell iawn. Sydd cynta 1979, oedd fadeiliol yn y Tabernacl Dolgellau, a Sian Meinir oedd yn dyrifol am y cyhoeddiadau. Ac eithon nhw'n cyflwyno mor reynus ac i ni wedi cael yn harwen yn yr oedfa y bore yma. Ac ar hyd y blynyddoedd, lle bynnag mae Sian wedi bod, mae wedi bod yn driw i'w magwraeth ac yn driw i'w perthynas ar eglwys ac a'i gwaredw. Ac i ni diolch iddi am y gwasanaeth mae'n gyflwyno y dyddiau yma i eglwysu yn yr ardaloedd yma at i hwnt. Mae'n aelod ffyddlon iawn a gweithgar iawn yn Mhenarth. Dwi'n cofio Bethel. Cofio Bethel Mhenarth. Mae Sian yn driw iawn yno. Ond mae'n gweithio iawn gyda Indyr a'n Gymwyr. Ac i ni'n diolch am y cyfraniad i'r cyfeiriad hynny. Heb sôn am y gweithgaredd yn mywyd diwylliannol yn gwlad. Diolch am bobl sydd yn defnyddio i domniau a'i talentau mwyn cyfoethogi profiad y cyfeiriad ohono. Croeso cynnes Sian, a diolch i chi am darweiniad eisoes, a mae'n edrych mlaen i glywed beth sy'n gweld i fod yn y cwpanau yma o hyn i ddiwedd y roedda. Nos Fawrth, Côr, ymarfer Côr, ac yna nos Iau, am 7 o gloch, Mercher o Awr yn gwrdd yn y Neuadd, neu yn y capel i chi, yn dyddiau yma yn y capel. Eiri Porthri yn sôn am hanes Mercher Llanofer, a mae'n groeso i aelodau newydd. Ac yna Cymdeithas Cymru Porthcawn, bydd y tymor newydd yn cychwyn nos Wener yr 11 o Hydref, sef wythnos i nos Wener nesaf. A hynny yn neuadd y Tabernacl Porthcawn. Mae'n groeso i aelodau newydd, byddai'n braf cael aelodau newydd, a mae tocynnau y Gymdeithas ar gael gyda aelodau'r Pwyllgor, gyda Tom Marianon a gyda Elinen. Am Llywydd y Gymdeithas. 15 yw taw aelodaeth, a mae'n werth o cynio. Mary George fydd yn agor tymor eleni. Cofiwch hynny nawr. Cwarter wedi llaeth nos Wener yr 11 o Hydref. Dyna'r coeddiadau dwi'n meddwl. Mae'n ewn i'r
Mae'n ddrwg iddo. Ie, dyn ni'n cofio wrth gwrs o danglodd Bethan, 6 blynedd fis i Gwener, am 12 o gloch yn Salem Caernarfon. Ond mi fydd yna gyfarfod yma, bydd y capel yn agor am hanner dydd, i ni gynnal cyfarfod i feddwl am y teulu a'r adeg anodd iawn yn ei hanes. Mae'n debyg y bydde Thomas More, tra fuodd e'n hwyr Llundain, yn trefnu i fod yn ei gell a'r teulu adre yn rhannu gweddi ar ein amser penodol o dydd. Oedd nhw'n cynnal ei gilydd yn y ffordd yna. Wel, dewch i ni, os ydyn ni'n gallu bod yma hanner dydd Gwener, a i ni'n ddiolchgar i Richard am arwen cyfarfod syml i ni ddangos yn cydlyniad gyda teulu Bethan. Byddai'n fyrnwn i'r offrwr yn agos o'r yma. Diolch am bob rhodd, diolch am bod ni'n dymuno rhoi, a diolch dy ti wedi rhoi dy unig anedig fawr i farw drosom ni. Amen. Mae'n hemyn nesaf ni yn llawn o ddelweddau stormus i 76. Yna 7 pennill yn yr enw gwreiddiol, ond 3 sydd yn pennion ffydd. David Jones, yr awdur, yn creu geiriau'r enw hwn, ar ôl colli'r ferch fach yn gair ar 10 mlwydd oed. Rydyn ni ond ddychmygu'r storm oedden ni'n feddwl wrth greu'r geiriau. Ond mae o dal yn gallu dweud nesau at Dduw sydd dda i ni oherwydd bod Duw yn llawn pob lle presennol ym mhob man. 76. Diolch. Amen.
gwybod fod mod i eitha hoff o pethau bach lliwgar yna, da chi'n sgwennu rhestre arno post-it notes nhw'n gael nhw. Fe welwch chi nhw'n sgrin nawr. Siwr bod ganddo chi ddau adre neu rhyw ddarn bach o bapur y medrwch chi ysgrifio rhywbeth arno. Petawn i'n gofyn i chi nawr i feddwl pa rinwedd y byddech chi efallai yn gallu ysgrifennu ar rhan bach o bapur i'ch atgoffa chi o'r rinwedd hwnnw. Beth hoffech chi'n dal gafael arno? Beth hoffech chi falle ei ddatblygu? Pa rinwedd y medrwn ni ei ychwanegu i gwpan i bywyd ni? Fel yn bod ni'n arddangos y pethau gorau, y rinweddau gorau, pan nad yw pethau efallai hwylus ni, a bywyd yn stormus. Mae'n cwpan ni yn gallu gorlifon braf o adegau, ond weithiau mae tonnau'r môr yn stormus yn y bywydau. Wel, so mae'n cwpan yn gorlifo, os gwn ni'n mynd ymlaen i'r ddelwedd nesaf. Mae gen i stori fach i chi am ddyn yn chwilio. Roedd y person hwn yn chwilio am ateb i'w gwestiwn. Y cwestiwn oedd wedi bod yn ei feddwl am amser hir. Y cwestiwn oedd beth yw gwir ystyr bywyd. Ac roedd y person hwn wedi darllen llyfrau o bob math, llyfrau academaidd, llyfrau hanesyddol, llyfrau ffuglenol, barddoniaeth, bob math o lyfrau. Nes ei fod o'n berson diwylliedig iawn erbyn y diwedd, ond heb gael hyd i'r ateb. Roedd o'n chwilio amdano. Fe ddi wedyn yn ymchwilio yn casglu cymwysterau o mae rhai bobl, nes ei fod o'n academydd o ddri, ond na. Roedd o heb o hyd i ateb i'r cwestiwn beth yw gwir ystyr bywyd. Fe ddi'n trafod wedyn gyda bob math o wahanol bobl, y doeth a'r anlyfad, fel ei fod o'n deall profiadau pobl eraill, ond na. Teithio, fe ddiwsodd fuddideithio, ledled y byd, gweld rhyfeddodau a prydferswch y rhyfeddodau hynny ac o'i lygaid. Ond oedd o'n dal i chwilio, yn parhau i chwilio am yr ateb i ystyr bywyd. Yna, fel mae pobl yn cwrdd â rhywun sy'n gwybod am rhywun, sy'n wedi clywed am rhywun, sy'n gwybod am rhywun oedd yn gwybod yr ateb. Ac fe glywodd am rhyw henwr oedd yn byw ar gopa y mynydd yn y wlad lle roedd o'r adeg honno. A dyma fo'n dechrau'r daith lan i gopa'r mynydd at y person hwn oedd ar ateb i'w gwestiwn. Dyma fo'n cyrraedd gopa'r mynydd a'r henwr yn dweud wrtho. Cymer baned. A'r person yma sy'n deall ac yn dal i barablu tra oedd yr henwr yn paratoi'r baned. Yn barablu. A mae'r holl brofiadau yn oedd i gael. A dyma'r henwr yn dod ac yn dechrau tywallt i mewn i'w gwpan. Tywallt a thywallt. Nes, yn y diwedd dyma'r person yn dweud, beth ar y ddeall yn y tîn, mae'r hopan ni yn gorlifo. A'r henwr yn dweud wrtho, yn union, mae dy gwpan di yn llawn. Gertrude Stein, awdur oedd Gertrude Stein, fuddio hi, Americanus oedd hi, ond fe yn gartrefodd hi ym Mharis. Roedd hi yn ystod o fod yn awdur oedd hi'n fardd ac yn ddramodydd o ddri, ac roedd hi'n croesawu arweinwyr i'w chartre hi neu i'r
salon fel yr oedden nhw'n arfer i galw nhw yn Aris yr adeg honno. Arweinwyr modernaidd, celfyddydol a llenyddol oedden nhw'n gyd yn ddati, pobl fel Picasso a Matisse, yr arlunwyr a'r awduron Ernest Hemingway a Fitzgerald, enwi dim ond rhai o'r dod ati. Roedd Gertrude Stein yn enwog iawn am ei dywediadau. A mae nifer o dywediadau hynny wedi cael ei defnyddio am ei blynyddoedd, enghraifft y Rose, y Rose, yn un o'i dywediadau hyn. A mae hwnnw wedi ymadrodd, hwnnw wedi cael ei defnyddio mor math mae o'n y ffilm Singing in the Rain, mae'n digwydd, a mae o hefyd mewn llawer iawn o ganeuon amrywiol. A mae adrodd arall oedd, there is no there. Roedd hi'n enwog am ryw ymadroddion fel hyn. Ond, holl ddatganiadau a greuodd hi ag awnaeth hi, ar ei gwely angau, dau beth ddaeth allan o'r gennau hi. Ac mae hynny wedi cael ei gofnodi gan ei phartner hi twrclas. Yn cofnodi'r munudau olaf hynny wrth erchwyn y gwely. A Gertrude Stein yn ei gwaeledd yn dweud yn dawel beth yw'r ateb. Ei phartner yn aros yn fyd. Yna hefyd y tawelwch, ymhen ychydig o funudau wedyn, Gertrude Stein yn dweud, oes nad oes ateb, beth yw'r cwestiwn? Beth yw'r cwestiwn? Fe ddarllen oes i ddiweddar, ysgrif gan y diwynydd Frederick Buechner, yn siŵr os sy'n engannu gyda'r o'n gywir hwnna, Frederick Buechner. Ond yn yr ysgrif roedd Frederick Buechner yn ein siarsio ni i beidio ac edrych yn y Beibl am atebion. Ond yn hytrach i edrych ar cwestiynau. Mae'n mynd ymlaen wedyn i ddweud ein bod ni i gyd rhywdro wrth allan y Beibl yn dod ar draws rhyw gwestiwn sy'n neidio allan o'r dudalen ato ni. Efallai bod ni wedi bod yn ddyddar am flynyddoedd maith ac yn ansydyn gyda'n rhyw gwestiwn o'r Beibl sy'n fyw i'n Christian. Mae Frederick Buechner wedyn yn mynd gam ymhellach ac yn dweud pan byddwn ni'n clywed y cwestiynau sy'n golygu rhywbeth i ni, dyna pryd rydyn ni'n dechrau gwrando mewn gwirionedd. A mae'r gwrando hynny golygu bod ni'n gallu dechrau ar y daith o dderbyn. I droi at Iesu Grist. Roedd pobl yn amser Iesu Grist, yng nghwmnïaeth Iesu Grist, yn chwilio, fel mae pobl yn bob oes wrth gwrs, yn chwilio, yn ceisio atebion ac yn holi. Fe gofiwn ni ar yn siŵr bod nifer o gymeriadau o'r Testament Newydd yn dod i'ch meddwl chi nawr Thomas. Da ni'n meddwl am Thomas fel yr anheginwr neu'r anheiwr, ond roedd o eisiau gweld ac yn holi eisiau deall ac yn dweud wrth Iesu Grist, da ni ddim yn gwybod lle wyt ti'n mynd. Felly sut allwn ni'n gwybod y ffordd yno yn gofyn y cwestiwn Iesu Grist. Fe gofyn ni wedyn am Nicodemus yn mynd at Iesu Grist liw nos a hefyd ei fod o mewn ofn o gael ei weld yn ymwneud â Christ. Nicodemus yn gofyn, sut mae rhywun yn gallu cael ei ail-eni ag yn ta'n hewr? Cwestiwn arall. Fe wyddon ni hefyd am yr arweinwyr yn ddewig, roedden nhw'n hoff iawn o'i rheolau, yn dilyn ei rheolau, ac yn gofyn i Iesu Grist, pa reol sydd fwyaf pwysig? Phariseaid wedyn yn astudio'r gyfraith ac yn siarsio Iesu Grist ac yn herio ac yn gofyn, sut wyt ti'n gallu gwneud y pethau yma ar y Sabos a iachau ar y Sabos? Ysgrifenyddion a'r hynaffiaid yn holi,
Gyda llaw gydod rwyt ti'n gwneud y pethau hyn. Pedr, gofyn i Pedr yn holi Iesu Grist. A Iesu Grist gyda llaw yn holi Pedr yn ôl deirgwaith wyt ti'n fy ngharu i. Mae'r Testament Newydd yn nodi bod Iesu Grist wedi cael ei holi gan eraill 183 o weithiau i ni o'r sy'n yn ddiddorol mewn rhifau. 183 o gwestiynau yn cael ei hoi gerbron i Iesu Grist. Ond dim ond 8 o'r heini o Iesu Grist yn ei ateb yn uniongyrchol. Dim ond 8 cwestiwn. Ond, a dyma i chi y hyn sy'n ddiddorol. Mae Iesu Grist yn holi 307 o gwestiynau i hun. Iesu Grist falle ddim yn ateb yn benodol, uniongyrchol, ond yn cynnig nifer o gwestiynau ôl i'r holwr. Iesu Grist yn tywall cwestiynau mewn i gwpan yr holwr, nes bod y cwestiynau hynny gorlifo. Credu mai yr hyn o Iesu Grist yn geisio i wneud oedd gwneud i bobl i feddwl dros nhw eu hunain, gwneud i bobl i deimlo, gwneud i bobl i brofi rhywbeth. Profi cariad Duw yn tywall dros nhw yn a thrwy y cwestiynau. Beth amdano ni felly? Oes cwestiynau yn ein meddyliau ni? Oes yna gwestiwn yn eich meddwl chi a fi y bore heddiw? Allai bentro dweud efallai, os nad ydy'r cwestiwn bod wedi dod i'n meddyliau ni ei hunain, a bod ni'n nabod rhywun efallai sydd wedi holi ar dro pam fi. Y cwestiwn mawr hwnnw, pam fi? Pam mae hyn yn digwydd i mi? Pam bod i yn y cawdel hwn? Cwestiwn anodd. Dwi'n hoff iawn o ddarllen a yn ddiddori yn waith digwynydd gweithredog Lutheraidd ydy hi yn yr America, Nadia Bolz yn Weber. A mae hi'n sôn mewn un o'r llyfrau am wraig oedd wedi gynnig cyfathrebiaeth ati hi am ffurf llythyr. Gwraig oedd yn 76 mlwydd oed ac wedi bod yn ysbyty am ysgol lawer. A'r profiad hynny wedi ei llorio hi, wedi bod yn anodd, a wedi gwneud i sylweddoli rhai pethau pwysig. Ond drwy'r cyfan oll roedd y wraig hon, ei bod hi a ffydd yn nyw, drwy'r cyfan oll yn gofyn pam fi? Pam mae hyn yn digwydd i mi? A'r cwestiwn nesaf roedd y wraig yn holi ydy, ydy Duw yn parhau fod gyda ni drwy hyn? Y hyn rydw i eisiau rannu gyda chi yw ateb Nadia Bolz Weber i'r person yma. A dwi am ddarllen trosiad yn y Gymraeg wrth gwrs o'r ateb rodol Nadia Bolz Weber. Dwi ddim yn siŵr pryd y gwneithwyd y penderfyniad bod ffydd yn golygu rhyw fath o gred diwiro. Cred nad yw byth yn newid. Cred sy'n union y peth oedd beth bynnag sy'n digwydd. Pa bynnag storm ydyn ni chanol ni bod yn ffydd ni yn aros yn llonydd yr un peth. Rydyn ni'n dueddol o feddwl mae'r cysyniad neu'r gair sy'n gyferbynio i ffydd yw amheuaeth. Ffydd yn cyferbynnu gyda amheuaeth. Ond, efallai mae'r hyn sy'n gyferbynio i ffydd yw sicrwydd. Oherwydd yr unig rydyn ni'n gwybod rhywbeth i sicrwydd, rydyn ni'n stopio gwestiynu'r peth hwnnw, ac rydyn ni'n stopio bod yn ymarferol weithredol gyda'r peth hwnnw, actively engaged Nadia Bolz Weber yn ei dweud. Felly mae teimlo amheuaeth a chwestiynu yn gallu bod yn ffordd o ymarferoli ein ffydd ni. Mae
Mae colli presenoldeb Duw neu amaeth Duw neu teimlo o Duw ymhell ar adegau yn fodd ac yn ffordd ac yn ddill o chwilio ac yn rhoi cyfle i ni, fel mae David Jones yn dweud yn ei emyn, i nesau at Duw ac i deimlo y presenoldeb o'r newydd. Dyna i chi ateb Nadia Bolsever i'r cwestiwn. Wel, dwi'n mynd yn ohonoch chi, ond wrth allan yr ateb yna, yr un gael oedd sy'n meddwl i oedd, waw, nes i ddim meddwl am y peth felly o'r blaen. Ffordd newydd i ni o feddwl, oherwydd dwi wedi datblygu'r hyn y blynyddoedd i feddwl bod ffydd yn sicr, bod yna sicrwydd yn ffydd. Os ydy ni felly yn teimlo'n bell oddi wrth Dduw weithiau, fe all fod mae teimlo'n ydyn ni y pellter sy'n rhyngom ni a'n syniadaeth ni o Dduw. Y syniadaeth sydd wedi bod gyda ni am gymaint o amser, y meddylfryd sydd wedi bod yn realaeth i ni hyd y foment hon nawr. A mae hyn yn hollol wahanol i fod heb ffydd, neu golli ffydd, neu amau ein ffydd. Mae'r amau hyn, a'r cwestiynu hyn, a'r newid hyn yn ddiddorol. Mae o'n gyffroes a mae o'n obeithiol. Oherwydd, weithiau mae tyfu yn y ffydd yn golygu newid. Mae'n golygu ail feddwl syniadaeth. Mae'n golygu ail greu agwedd meddwl, ail adnewyddu teimlad calon, ac ail enwi angerdd yr enaid o'r newydd eto. Siwr o fod y rhan fwyaf ohonoch chi yma bore heddiw gyda ffôn symudol. Yna yn eich bag neu eich poced neu adre. A mae'r teclyn bach hwnnw, a mae'r peth hwn sydd gyda fi y bore heddiw hefyd, yn hygwybod i ni weithiau bod o angen update. A dwi, fel arfer, ddim yn berson technegol iawn, dwi'n gwybod beth i'n neud, dwi'n gorfod wneud at y hwyr o gofyn, dwi'n gwybod i'n neud rwan efo'r update yma. Wel, fel teclynau digidol hyn, falle bod ninnau hefyd weithiau angen rhyw fath o update, oherwydd mae updateio ein ffydd ni yn ffordd o gario mlaen, yn ffordd o ddatblygu ac yn ffordd o fod yn ymarferol yn ei ffydd. Dwi eisiau rhannu'n profiad gyda chi ar gefais i chydig wythnosau ôl, pan nes i Theatr y Sherman i weld drama, efallai mae rhai ohonoch chi wedi gweld i hefyd, oherwydd roedd i yn yr Eisteddfod Genedlaethol eleni. Enw'r drama yw Iphigenie yn y Slot, sgript gan Gary Owen, a'r actor Seren Hamilton yn arbennig o dda yn y drama. Mae'r drama yn dilyn Hint Helens merch ifanc yn byw yn yr ardal difreintiedig o Gaerdydd ar enw Slot. A mae bywyd hi yn gorwyd sbeinyddol o ddrama. O ma hi'n mynd, mae yna ryw ddrama yn dilyn hi, a mae hi yn gais i gyffuriau ac i'r ddiod. Mae bywyd hi yn storm barhaol. A mae hi o bod yn onest efo chi math o ferch ydych chi a dweud gwir yn eisiau chroesi. Felly, ni'n dilyn i Hintau Helen ti i bywyd hi i fyny i lawr fel y roller coaster ei phrofiadau hi'n angerddol, yn dris. A mae yna'n ddiwedd y drama, mae yna aberth mawr mae hi yn ddewis i'w wneud. A mae anhegwch y sefyllfa hi sy'n byw mewn tlodi mawr, wirioneddol yn ddirdynol. A mae'r neges ar ddiwedd y drama yn bwerus a dwi'n stopri rhywun. Yn enwedig pan mae'r actor yn siarad yn uniongyrchol gyda'r gynulleidfa ac yn herio'r gynulleidfa
i fod yn bobl gweithredol yn erbyn anghyfiawnder. Ond mae yna un linell yn y ddrama sy'n cael ei ailadrodd dros y bro gan y cymeriad o brif gymeriad. A mae'r linell honno yn mynd rhywbeth yn debyg i hyn. Dwi'n chwilio am y teimlad real yna o di ddim ar fy mhen fy hun. Chwilio am y teimlad o di ddim ar fy mhen fy hun. Teimlad sy'n gyffredin i nifer fawr ohono ni fedrolion, byddwn ni'n dweud. Yn Theatr y Sherman y noson honno pan o'n i'n gwylio y ddrama, doedd na ddim sôn am ddim. Doedd na ddim adnodau yn y sgript, doedd na ddim unrhyw fath o enwi na sôn am dduw o gwbl. Ond, y deimles i bod Duw yno yn noson honno yn Theatr y Sherman yn Nghaerdydd. Roedd Duw yno yng nghanol y sgript, yng nghanol y ddrama, yn nghanol yn llygad y storm. A fe wnaeth y ddrama i mi ystyried o'r newydd mewn gwirionedd, oes modd i mi i ail-weld nad Duw pell yn edrych i lawr arno ni o'r edrychion, y ddelwedd yna sy'n bod yn y meddyliau ni ers pan oedden ni'n blant bach. Duw pell yn y nefoedd yn edrych i lawr arno ni. Na, nid Duw felly yw ein Duw ni sy'n eistedd yn daclus, gyfforddus, yn uchel yn hell. Nid Duw sy'n edrych i lawr ar y groes yw ein Duw ni, ond Duw oedd a sydd ar y groes, yn llygad y storm, yn llygad pob storm. Mae yna, mae yma, yn y ddamwain ar y draffordd, mae yna, yn y galar wrth gwely, mae yna, yn y doc, yn y cwrs cyfreithio, mae yno, yn yr arwyddo, y ffyrdd yn ysgaru, y mae yno, yn y treisio, a'r brifo, a'r bradychu, a'r creulondeb, a'r dweud celwydd, a'r cenfigenu yn y holl bethau, ym mhob diffyg ac ym mhob diffygio. Mae yno, Duw Emmanuel, Duw gyda ni. Does o ddim ateb taclus, a thot i'r cwestiwn pan fi, does o ddim ateb synhwyrol i'n cwestiynau ni yn aml. Ond, dwi'n mynd at Duw gyda'r cwestiynau ni, gan wybod ei fod e'n gwrando, ond weithiau. Yn lle cael rhyw fath o ateb i'n cwestiynau ni, yr hyn rydyn ni'n ei dderbyn yw ei bresenoldeb. A mae teimlo nad ydyn ni ar ein penni'n hunain, yn bod ni'n perthyn, bod mae gariad yn ein gwersogi ni, mae teimlo'r presenoldeb hwnnw yn amhrisiadwy ac yn well nag unrhyw ateb i unrhyw gwestiwn. Felly, bod y cwpan yn wag, efallai, neu os yw'r cwpan yn stormus o bore heddiw, fe allwn ni ymlynu at pethau gorau, dewis a dal gafael a datblygu'r hyn weddau gorau tynerwch calon, cardigrwydd, sgriddrwydd, addwyder a mynedd. Fe allwn ni geisio yn y gorau o ddol o ddeddgar, yn faddeudgar, yn ddiolchgar, a hefyd fe fyddwn ni gario ymlaen i fod yn ddewr i holi a chwestiynu, i newid yn gadarnhaol ac i adnewyddu. Gan gofio a sylweddoli o'r newydd yn bod ni wedi ein rhyddhau o unrhyw gaisigwedd, o unrhyw
o unrhyw beth negyddol drwy rym y groes. Gadewch ni bore heddiw, roi o'n gorau i ymarferoli ei ffydd drwy nerth y bwns yn llenwi ni a chariad ac yn gorlifo ei ras troson ni mwyn i enw a diolch iddo. Amen. Yw'n henyn ola ni, ymhlith holl rhyfeddodau'r nef, hwn yw'r mwyaf hi'n gweld gan reidrol ddwyfol o fod yn gwisgo'r natur dyn. Diolch. Crist, a chariad Dduw, a chymdeithas i lan ysbryd ef, a byddo gyda ni oll a pawb sy'n anwyl i ni, byd fyth. Amen.